Хәлыбзиақәа. Хәлыбзиақәа. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Инаԥшьԥҳа Линеи Быҭәба Дамеи. Хәыҷгьы дугьы еицырзеиԥшу ажәабжьқәа, уаҩ дзызҿлымҳахаша ахҭысқәа, илахҿыху аинтерес зҵоу асиужетқәа, арепортажқәа, аиҿцәажәарақәа. Урҭ рыдҳәалоуп еиуеиԥшым аҵаратә процессқәа, аԥсшьареи аизҳареи, ахәыҷтәы культуратә ԥсҭазаареи аҟазареи, иара убас аспорт хҭысқәа. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, адырраҭара аиҿкаара аиқәыршәара иалахәуп «Ҳара ахәыҷқәа» ҳарҿиаратә гәыԥ. Аԥсышәала аҩра зыцааиуа, зыгәҭакы иԥшӡаны аарԥшра зылшо, насгьы ателехәаԥшратә усура згәаԥхо, ахәыҷтәы редакциахь шәадҵаалар шәылшоит. Ара Аԥсуа телехәаԥшра ахәыҷтәы редакциаҿы иаҳдырҵоит адырраҭара амҩаԥгашьа, асиужетқәа рҭыхшьа, аҩышьа, аҳәашьа, аекран аҿы ахымҩаԥгашьа. Ҳәарада, аԥышәа змоу аредакторцәа, арежиссиорцәа иалырԥшаауеит еиҳа ателехәаԥшратә ус зықәманшәалахо. Ҳара ҳарҿиаратә гәыԥ иҵегь амҽхак арҭбаауеит. Аиашазы, ателехәаԥшраҿы аусура абас аинтерес аҵоуп ҳәа сыҟаӡамызт. Сара исҳәарц сҭахуп уи снапы ианаласк даара бзиа ишызбаз. Иахацҳаркуеит адырраҭара. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы шәара ижәбарц шәылшоит. Аҟәа ижәытәӡоу қалақьуп. Ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа шырхырго. Ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредактор лыҿцәажәара. Ашахмат дунеи аҟынтә ажәабжь. Аефир аҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа амш азгәарҭон. Уи аныҳәа далахәын ҳара ҳкорреспондент Сариа Гәмааԥҳа. Иахьа ақалақь Аҟәа амш иироуп. Шәааи, ҳахәаԥшып ари аныҳәа ишымҩаԥысуа. Сынтәа ҩышықәсоуп ари аныҳәа азгәарҭоижьҭеи. Аҟәа адунеи аҟны зегь реиҳа зықәра ду ақалақьқәа рахь иԥхьаӡоуп. Аамҭа-аамҭала ари ақалақь рнапахьы иааргон абырзенцәа, Римаа, Византиаа, Ҭырқәтәылаа уҳәа зегьы рҭоурыхтә шьҭа аанрыжьит. Аҟәа маншәалан аилахәахәҭазы, аиҭанеиааиразы. Уи азоуп иахьыԥшуазгьы зырацәаз. Ҵыԥх раԥхьаӡа акәны ақалақь 2500 шықәса ахыҵра аныҳәа азгәарҭеит, амҽхак ырҭбааны. Ирацәан убла хызкуаз, узыршанхоз. Сынтәатәи еиҳа имаҷны, аха иԥшӡаны имҩаԥысит. Ҳара ҳрыдцәажәеит уи аныҳәа аиҿкааҩцәа. Зегьы ишәыдаҳныҳәалоит, ҳаҳҭнықалақьуаа, ҳаҳҭнықалақь асасцәа зегьы ишәыдаҳныҳәалоит ҳаҳҭнықалақь амш. Амҳаџьыраа рыԥшаҳәа ахы инаркны аҵыхәанӡа зехьынџьара имҩаԥысуеит иахьа аныҳәа. Ара иҟоуп аспорт еицлабрақәа, иҟоуп ацәыргақәҵа, афотосахьа цәыргақәҵа, иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат рнапала иҟарҵо русурақәа рцәыргақәҵа, абокс ала аицлабра мҩаԥысуеит, аԥеиԥш бзиа зегьы шәзеиӷьаҳшьоит. Ахәыҷқәа зегь ҳзы ари аныҳәа даара илахҿыхын. Асахьаҭыхра иазҟазоу рзы иаԥҵан аҭагылазаашьа маншәалақәа, рсахьаҭыхратә ҟазара аадырԥшыртә. Еиҿкаан анапкымҭақәа рцәыргақәҵа. Уа сара исгәаԥхақәаз даара ирацәоуп. Еиҿкаан аспорттә еиндаҭлара, еиԥылон Аԥснытәи Ростовтәи абокс азҟазацәа, ашахмат, адомино, еиуеиԥшым ахәмаррақәа уҳәа. Ахәыҷқәа иаҳгәаԥхаша даара ирацәан. Ақалақь аныҳәа ахәылбыҽха алазертә техника зҵо аконцерт ала ихыркәшан. Аԥхын ԥсшьара аамҭоуп, еиҳарак ҳара ахәыҷқәа ҳзы. Ҳҩызцәа рыԥсы шыршьо, насгьы уи аԥсшьара ирынаҭо агәалаҟазаара еилылкааит ҳкорреспондент Милена Ҭачлиаԥҳа. Уажәы ҳара ҳаззааигәахо ахыбраҟны ҳҩызцәа имҩаԥыргоит аԥсшьара мшқәа. Ҳахәаԥшып уи шымҩаԥысуа. Аҟәатәи 12-тәи ашкол ахыбраҿ аԥхынра зегьы ахәыҷқәа рзы еиҿыркааит аԥсшьарҭа ҭыԥ, алашарбага. Ара ахәыҷқәа ҳара ҳнеимҭаз анапеинҟьара, ампыл еимдара ихәмаруан, саргьы снарылагыланы срыцыхәмарит. Ҽынлатә аԥсшьарҭаҿ ахәыҷқәа ҷыдала аспорт рҽазыҟарҵоит. Иҩуеит, иԥоит, аҭаалым ҟарҵоит, ампыл иасуеит. Иара убас еиуеиԥшым аспорт хәмаррақәа мҩаԥыргоит. Аха уи инаҷыданы ахәыҷқәа рзы еиҿкаауп асахьаҭыхратә, ашахматтә, аџьаустә гәыԥқәа. Ахәыҷқәа дара ирҭаху агәыԥ аҟны аус руртә аҭагылазаашьақәа рзаԥҵоуп. Ҳара алитературатә кружок ҳалахәуп, уи ҳалацәажәоит Нарҭаа репос, афольклор, ажәаԥҟақәа, азҵаарақәа, ажәархәмарқәа. Усгьы ҳара ҳалацәажәоит аԥсуа рхатә культура, аԥсуа иҟазшьа. Сара ара исгәаԥхоит, ҳахәмаруеит, ашьапылампыл ҳахәмаруа, асахьа ҭаҳхуеит. Ашахмат ҳахәмаруеит. Шьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа ахәыҷқәа ргәы мҿыӷьырц азы еиҿкаауп изырлахҿыхуа аусхкқәа. Сара исыхьӡуп Лагәлаа Диана. Сара сныҟәоит асахьаҭыхра. Сара асахьаҭыхра исгәаԥхоит. Сара алагер аҟны даара исгәаԥхоит, ашьыжьымҭан абаҩрҵәыра ҟасҵоит, уи ашьҭахьҟа краҳфоит, анаҩс ҳашьҭалоит, ҳҭахызар ҳацәоит, иаҳҭахызар ҳацәаӡом, нас ҳахәмаруеит, адәахьы ҳахәмаруеит ҳакласс аҟны. Алашарбагаҿ ахәыҷқәа еибадыруеит, ара ирҵоит аицыхәмаршьа, пату еиқәҵашьа, идырҳауеит ирацәаҩны аҩызцәа. Зегьы ижәдыруеит, ҳара ахәыҷқәа ҳзы ишҭыҵуа ажурнал «Амцабз». Ҳара иаҳзааигәоу ажәабжьқәа, алакәқәа, ацуфарақәа, ҳҩызцәа ирыҩуа ажәеинраалақәа уҳәа ирацәоуп ара ҳзыԥхьо. Ажурнал аредактор Инна Ҳашԥҳа длыдцәажәеит ҳкорреспондент Валериа Гәмааԥҳа. Аҳыс шәҟәы уеиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарбжьарак убжьамҳан, узҭаху рзы уцәахымхан, жәахаала ирчала, жәарҟәышкала уцәажәала, ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла исызраҳәала аԥсышәала. Абас еиԥш аинтерес зҵоу ажәеинраалақәа, алакәқәа, ацуфарақәа, ахәыҷқәа зырлахҿыху асахьақәа иануп ари «Амцабз». Ажурнал аусушьа инарҭбааны еилыскаарц азы сара исҭахеит «Амцабз» напхгара азызуа слыдцәажәарц. Ажурналқәа рзы аматериалқәа абантәи иаажәго, ишԥеиқәшәыршәо? Ажурналқәа ҳара «Амза» иааиуа атәы ажурнал актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ҳәа ихшаны иҳамоуп. Убри аҩбатәи аномер анҭҳажьуа, убысҟаны актәи аномер азы еизаҳгаз аматериалқәа ирцәынхаз ҳаԥхьаны, ирҽеины, иаҳа иаԥсоу ҳәа иаҳԥхьаӡо, ус иҳамоуп. Ҳара авторцәа ҳамоуп, арҵаҩцәа, аметодистцәа, иаҳа аҵарадырра атәы здыруа, ахәыҷқәа рыҟазшьа рцәаҩа, урҭ ахәыҷқәа рҿы аус змоу, убарҭ ирыҩқәо ҳзааргоит хазы, нас ҳашәҟәыҩҩцәа ахәыҷқәа ирызку алитературатә аԥҵамҭақәа, ажәеинраалақәа роума, ажәабжьқәа роума. Ишԥашәырԥшӡо ажурнал ахәыҷқәа иргәаԥхарц азы? Ажурнал еиқәыршәараҿы уи апроцессқәа ирхысуеит, напыла иҩноуп еиҳарак ишҳауа, нас ҳара ҳаԥхьоит, иҳариашоит, аредакциа азаҳуеит, асахьаҭыхыҩ дҳамоуп ара, заа аматериал еиқәыршәаны ианиаҳҵалак, нас аҩны иҟазарҭаҿы шәыга хкыла еиқәыршәаны асахьақәа, аматериалқәа зегьы игоит, дрыԥхьоит, убри асиужет иақәыршәаны асахьақәа ҭыхны иааигоит. Ажурнал иаԥхьо изҭаху рхыԥхьаӡара рацәоума? Ҳара излагәаҳҭахьоу ала, уажәшьҭа нас ԥышәакгьы ҳамоуп, дара ахәыҷқәа, аԥхьаҩцәа еиҳарак ахәыҷқәа рами, дареи ҳареи ашколқәа рҿы ҳаиҭанеиааиуеит, ирҭаху еиҳарак аԥхьараҿы иаҳа ирыдыркыло ахәыҷы излаҭаҳҵааз ала, абри, иаҳҳәап, иахьатәи аамҭа иақәшәо, аинтерес зҵоу, иаҳҳәап, ажәеихадақәа роума, аҳасабтәқәа роума, абри аспорттә хҭысқәа иҟоу роума, убырҭ абри ахәыҷқәа рдунеи иаҳа иаднакылошәа иаҳбоит. Ҳаиҿцәажәара хыркәшо, маҷк шәгәы иҭоу атәы исашәҳәарц сҭахын. Ԥхьаҟатәи ахырхарҭақәагьы ҳгәы иҭақәоу ҳанрылацәажәо, ҳәарада, арҿиараҿы есқьынагьы аҿыцрақәа алагалалатәуп, насгьы ҳара ҳжурнал ари иакызаҵәыку ахәыҷқәа рымаҵ зуа журналуп, убри азыҳәан сынтәа 60 шықәсагьы ахыҵуеит, аиҭакрақәа ҳәарада иалагалалатәуп. Ажурнал шәара ишәтәуп, иагу, иабзоу, иаԥхьо, абри абас иҟазар ҳҭахуп, абас иҟазар, дара ахәыҷқәа рықәра, ирыҩаӡара, ирдырра иаҵанакуа арҵаҩцәеи ахәыҷқәеи ианҳадыргало ыҟоуп, уи зегь реиҳа узеигәырӷьаша акоуп, аамҭа иақәшәозароуп ажурнал, ҳаԥхьаҟа ажурнал иаҳа ишьҭыҵыр ҳҭахыми, убри азын аҿар ҳрықәгәыӷуеит, аха ҳаргьы аус рыдаҳулароуп, имҩахыҵлароуп, имҩахыҵырц азын, ҳаргәаԥхарц азыҳәан ибзианы аусурҭоуп, иԥшӡаны иҭыжьтәуп, шәара ишәгәаԥхароуп, аус злоу шәара шәоуп. Ҭабуп. Ашахмат бзиа збо ахәыҷқәа рзы еиҿкаауп иахьадырҵо аҭыԥқәа. Уахь дымҩахыҵит ҳкорреспондент. Аԥхын аԥсшьара мшқәа ирылагӡан ахәыҷқәа дасу раамҭа ишырҭаху ирхыргоит. Иаҳҳәап, ашахмат асра бзиа избо ртәы ҳҳәозар, урҭ ақалақь аҿы иҟоу ашахмат школ ахь иныҟәоит. Саргьы исҭахеит ашахмат ишыхәмаруа, насгьы уи ҷыдарақәас иамоу атәы еилыскаар. Шәааи, ҳахәаԥшып ашахмат асра шырҵо. Асиа Арҩаҭаа 12 шықәса лхыҵуеит. Ашахмат ахь лара абар 5 шықәса ҵуеит дныҟәоижьҭеи. Раԥхьаӡа ашахмат хәмарра бҭаацәа баргоу, мамзаргьы бара бхала ба? Сара схала исҭаххеит, сара ашахмат хәмарра даараӡа бзиа избоит. Ара бҽазыҟаҵарақәа шԥаҟоу? Сара мчыбжьык ахь хынтә сныҟәоит, сҽазыҟаҵарақәа сааҭк имҩаԥысуеит. Аҟәатәи ахәыҷтәы ашахмат школ аартын 2006 шықәса азын. Еицырдыруа ашахмат асҩы Анатоли Карпов ибзоурала Аҟәа иаартын ашахмат школ. Иахьатәи аамҭазы ара ахәыҷқәа рзын аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵоуп ашахмат асра аҵаразы. Насгьы иазгәаҭатәуп, заа ахәыҷқәа ашахмат асра рҽазыркыр, ахәыцшьа шыднарҵо, рыхшыҩ аусушьа шеизнарҳауа. Ашахмат школ ахь иныҟәо ахәыҷқәа рықәрақәа еиуеиԥшым, зегь реиҳа иқәыԥшу 4-5 шықәса рхыҵуеит. Аҽазыҟаҵарақәа мчыбжьык ахь хынтә имҩаԥысуеит. Ашкол аҿы хҩык азыҟаҵаҩцәа ыҟоуп, урҭ дасу ргәыԥ агәра иаҵанакуа ахәыҷқәа азыҟарҵоит. Аха ҳара иҳақәҿиеит алагарҭатәи, абжьаратәи ргәыԥқәа рыхәмарра ахәаԥшра алшара ҳауит. Аурок алагамҭазы азыҟаҵаҩ ахәыҷқәа адҵа риҭоит, урҭ раамҭа иалагӡаны адҵа нарыгӡароуп. Алагарҭатә курс еиҳа ирмариоуп, аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа ирҵартә еиԥш ишьақәыргылоуп ҳәа иазгәеиҭоит азыҟаҵаҩ Евгени Равдин. Ҳәарада, ахәмарраҿ дҟалароуп иаиааиз еиԥш иаҵахазгьы. Абар иаҳбоит арҭ аҭыԥҳацәа рыхәмарраҿ Александра аиааира шылгаз. Ура! Я выиграла тебя! Ас еиԥш аинтерес ду аҵаны, илахҿыхны, ашахмат ахәмарра шымҩаԥысуаз анызба, саргьы схы ԥысшәарц сҭахеит. Ҳҩызцәа, уажәшьҭа ихаркәшоит ҳдырраҭара. Шәара шәзы аефир аҿы аус ҳуан ҳара. Инна Ԥшьԥҳаи Лени. Быҭәба Дамеи. Абзиараз.